Kowa ye, kowa ya san Dankwali da wawanci. Kowa ye, kowa ya san Dankwali da wawanci. Kowa ye, kowa ya san Dankwali da wawanci. Kowa ya san Dankwali da wawanci. Ni ne Dankwali. Emi e. How you dey now? Na here be Blight Glaze Bar. Wallahi. Na gode maka. Welcome, sir. My oga na him send me say make I come buy fish here. If no be this place, he say make I no go anywhere collect fish. Okay. And I see the reason, because you know say my oga like big thing well well. Ah, so. No wonder my oga say if no be that place, if no be Blight Glaze, no go anywhere. Wallahi. Put this big one for me. Okay. Na gode, package am, do quick. Package am. Which one? The biggest one, ba? Give me that big one. Na here dem dey feed body wey dey make money go. Bruh. Me, I don make the money. I want make una feed me now. Who dey there? Mo package that big fish for us. Put am for leather. Don allow man give you money. Don allow. No, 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 no. I hear say this place, ba, no be small fish dey. No be. I like the way una dey play play, although I never taste am. The one una dey play play go. But me, I want this one. Ma go do am by myself. Ka gane ko. Ma give you money. Wait, wait, wait. See una money here. Oga, how much be this? Package this thing sharp sharp, make I go give my oga. Big man good o, try make money, make you no dey hustle o. A few moments later. Ah, na 10,000 be this na. Uh-huh. Oga no tell you, your money na 15 million na. Dala tashi. Oga, your money na 15 million. For wetin? Oga, this fish na 15 million, 15. Dem fly am come o, no be na, you no fit see am for anywhere for Nigeria, anywhere. Easy. Dem fly this fish come, this captain fish, 15 million. For wetin na I dey ask you? Wetin fish be this now, Oga? Emi e. You sef, you see am na. Okay, for I know where you come. Me, Oga, you no dey see, na Bright Grace be this na. Wait, for fish. Now you dey tell me say 15 wetin? Your money na 15 million. Your oga know how much be this fish. How much dem dey sell cow wey you dey tell me say fish na 15 million? Oga, Dala, sa mini aleda mu wuce, dala, no make me vex. Your money na 15 million. Wajimini wana. Eh? This fish na No make me vex o. How far? Eh, Oga sannu ko. You don come now, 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 so. Wallahi. You see this your boy ko? Uh-huh. Allah, you need to sack am. Wetin happen? He no dey appreciate wetin person dey do. I give this idiot 10,000, he dey complain. Kai, Joseph. Boss. Why are you sounding rude to him? Boss, this man came and asked for captain fish, and he's now giving me 10,000 naira instead of 15 million. Na so he wan cheat you. This boy ko, na so he wan cheat you. Oga, you are very stupid. Me, eh? You are idiot and banzani. Do you think this fish is 10,000 naira? Your oga just send me a text. He transfer 15 million to you. You no see am? No be messages wey your oga send to me. Your oga no be yaya. See, officer, he don show me na, see. He send you 15 million. Make you come carry captain fish. He order this fish. This fish, we pay flight, they bring this fish for Abuja. Captain fish. Now you wan pay for 10,000? You dey craze? Where you keep 14.9 million 90,000? Where you keep am? Give me. Aya, aya, aya. You want me to slap you, my friend? Bring my. Where's the money? Oga don go take down. So you don go use money for fish? I don go sit down for canteen. Can you imagine? Aya. See big fish you wan buy for 10,000. You no know say na Bright Grills you dey? No wonder dem dey call na Black Glaze. Bright Grills. Na now. Bright Grills, not Black Grills. Say Bright Grills. Black Glaze. Bright Grills. Black Glaze. Bright Grills. Okay, na the same thing. Go and call me. Come, officer. Dem don no go kill me. Take this idiot away. Where's my money? Wait, Oga, we fit do am like this, do am like Aya Kule. Oga, Where's the money? You know say I be Gbajikwo, and na we get this Abuja. We fit do am like this. No tell my oga, I fit give you one small land. Make you open another branch. Dala. You wan give me so? You wan thief me land again? You know, my friend. Kaya Kule. Say Allah Sante. Allah. Allah Sante. Allah Sante. Allah Sante. Oga, no fit cause my. Allah Sante. No. Shege.